hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Pigapudan ko mga tugang ang Deputy Provincial Director kan Philippine National Police sa tuyang Albay, sa tuyang amigo, Police, tama ba? Colonel o Lieutenant Colonel. Sir, Dixon, marinaga po sa imo. Hello sir, Marinaga po sa Paranaque. Sir. Yes sir, paki-correctionan mo tabi ako sir, Lieutenant Colonel o Colonel po? Lieutenant Colonel po sir, Lieutenant Colonel. Okay, kung pwede ta ka na pong i-promote. Okay, number 1 po tabi, under ka po sa satuyang programa tabi, Lieutenant Colonel Berango. Si Mayor Arandia, nagapod pa lang kay Jimmy Ngunyan, may request na kung pwede da pag-abot dyan sa may Agos o dyan sa may Bato area, pag na-trace po kan mga nag-checkpoint na bound sinda for Masbate, then na po pagtugutan na makalaog pa sa Albayta. Duman po sa pier ngunyan computeran, may situation, nakadakol ng mga trucks duman, buda mga tao, na pasiring sa Masbate, then na po, stranded na ngunyan ta. Day po baga pigutugutan na kan Masbate ang sisay man na makalaog sa sendang probinsya o makaluwas unless po na apor, alagad, ika po, makomply ki magkakanagang requirements. Tabi, Lieutenant Colonel. Yes sir, kaso hapon nagapod sa kuya COP kasi warang prior notice aning executive order na ani sa Masbate. Iyo. Pero kang na-inform ako ni COP na day na pasakay so mga ferry boat pasiring sa Masbate. Dinirect ko tulo si COP Pulanggi na day na nabig-inform si ang atong provincial director, si Sir Aaron Santiago. And dahil may nanguna pinalawag so gabos na pasiring sa Masbate. And na-coordinate man ako duman sa Deputy Provincial Director for Operations sa Masbate. Yes. Validate ko din yung executive order. And pasa ko din sa sa kay Major Timot sa region yung Kabi. So ngunyan, ang advice may kasumapon na talagang dahil na magpalaog kang gabos na bihikulo pasiring sa Masbate. Ang natipon lang dyan sa Masbate, so oras kan pag-declare na dahil na makabiyahe sa bangka sa mga ferry boat. And so pagputol kang pagharang. So may mga nasa biyahe pa, ito sa natipon. Pero ma-coordinate kita ngunyan, and aram naman ni ng DPD o ng Kamsorin Camarines Norte na gabos na pasiring sa Masbate, dahil na naninda pagpalaugon para ma-minimize na din yung maglaugdig sa tuya pasiring sa Albay. So regardless kung maski na konsinta dyan na agihan pa nalusutan, at least mababawasan na yan, ang mangyayari kayan papabalik kung taman kiraray at maluwag ang traffic congestion dyan. Horo halawig pati yan na week plus 1 day yan. Kaya i-advise na kirari si Cam Norte and Camarines Sur through our regional office na i-direct sinda na pag ang behikulo na nahiling din da pasiring digde na inbound pasiring sa Masbate din ang pagpadagusan po. Yes, magayod tabian sir na naging kwanindo naging espersonindo ta. Duman pa lang talaga po Santa Elena, mabantayan na sa Cam Norte. And lalo nag-select party kang Ragay Camarines Sur. And ano po yan, pamapalawas ki orden ang satuyang Campus Union Ola, pasisiring po duman sa mga official taman sa PNP sa duwang probinsya? Most probably sir, kasi ina-direct din sinda. Kasi magkaklaging din ang tawurig di Salbay. So magiging mas risky din sa tigili kayan tang hilang. So pag na-detect sa Santa Elena, duman sa boundary kan Cam Norte and Quezon, dindigdiman, kung nakalusot sa may Ragay area, ang advice po is pabalik kung saan sindahal yan, Tabi, tama? Ipo. Horo namig po yan na lockdown kang Masbate. Yes, okay. May connection po dyan, tabi, sir. Kansarong aldaw pabaga po, nagkakaigwa na kihalawig na pila dyan sa may partikan Agos. So, palaogban sa Albay. In sarabay-sabay na kayo dyan na mapasursugon, kung pasain na lugar. Ano po ang kwanta kainita? Ang garo request kang ibang mga pag-iribata duman, gari madagdagan kita, para maibsan po ang pagkakabuhol-buhol kan traffic. Minahalabaon po ang pila kan mga bihikulo. Siguro po nakaabot naman po ni sa Endo kasi sa Rapidi ang sitwasyon po duman.
Yes, sir. Actually, sir, nag-ururon kami kayan, sir, ni na COP, James Ronatay. And kasama si, po yung provincial director. Apo. Ngunyan, nagkihuron kami. Na po ni PD, si Mayor, kung pwedeng makatabang iba dyan na government agencies na uniform sa checkpoint. Apo. Kasi, ganun may tawo na halipot lang ang oras sa duty kasi pag napapagal naman sa tawo takay po na tadidahan. Iyo baga. Primero po ihagad may kidispensa kung talagang nagkakлагing dyan kasi nahihiling talang na nagatrabaho ang sukuyang personnel para ma-check talaga. Puyatang masiguro na kompleto ang mga papilis as required by the executive order. Opo. Gani na maligtas man ining mga nasa loob ng probinsya kang Albay. Yes, opo. So pag ano po sa talaga sir, may mandato po kamo gari ang pag-check pa talaga sa tuyang mga pag-iribang kapulisan. Per vehicle talaga po dapat hilingon kon may papeles na na daradarang susog duman po sa executive order kan sa tuyang probinsya? Opo sir. Bako lang po yan sir sa Agos. Pati po yan sir duman sa TWM Daragat. Po yan, sir. Yes, very good. Okay. Now, in case po na naaraman na dahil po kanigong papeles, ano po ang automatic na instruction sa police? Yan po sir, kung desindang papel, pwede sindang bumalik, huwag pumasok. Kung gusto nila talagang lumaog, mag-produce po sinda sir, legitimate na dokumento, magpa-antigen sinda, swab test or saliva test para maalaw ang pagpasok nila sa Albay sir. I see. Okay. Takasuhapon kaya po, may na-receive kaming information na tama ba yun? Pag-clag na sa traffic, gari, papalaogo na lang gabos? Is that an order tabi, Colonel, sa endong mga pag-iriba? Dahil po sir, dahil po kami nagsabi kayan sir. Ay, very good. Pasensyahan ko na ninda talaga sir ang traffic. Yun. Kung talagang mag-traffic talagang kayo po na i-check sir. So, i-deal ko na ninda sir ang traffic sir. O dapat talaga kung maski kahalaba yan, importante so safety kang gabos na abutan digdi sa Albay. Buda, sindaman naman og sa tuyang probinsya. Opo sir. Opo. Yes sir. Di kita sir planong dagdagan kipwersa kang pulis na mag-augment po hali dyan sa PPO? Actually sir, nagdagdag pa lang kami sir last week. Kausapin ko ulit sir si PD para kung may magpapakaming personnel kasi kay puwan din kan mga mobile forces namin saka police station. So i-check po ulit namin sir. Pero nag-iuron po kami sir sa mga local government units na kung mayroong silang mga available na uniform personnel na galing sa ibang agency at least makatabang sa satuyan na tropa dyan sa mga border control sir. Iyo baga, talagang ako nasasabutan ko siyempre mapagal baga ang kakasaro-saro kan sir. Apera kan pagal ka na, makasabat ka pa dyan ki mga malanit na tataramon. Opo sir, dinirect din natin yan ang mga personnel natin na na dahil makipagsimbagan dyan. At mas korte silang ang kay buwan na i-observe. Yes. Kaya lang siyempre, napapagal man bagay. Kaya po talaga kidakol na tama ka sa bago may relievo. May relievo ka agad. Napapagal man mga pag-iribat na dyan. Okay. So, Lieutenant Colonel Berango, salamat pong maray sa oras mo digdi sa DCGB. And very clear po sa imong informasyon na klarado po ang tugunta sa tuya mga kapulisan para sa pagpapasunod po kan sa tuya na Executive Order number 25 man kan Albay and then ang sa tuyang coordination po sa Provincial Government of Masbate and other provinces. Salamat po. Mabuhay po kamo sa Albay PPO. Yes sir, salamat po sir. Mabuhay po kamo sir. Mabuhay po. Thank you so much. Mga tugang, Lieutenant Colonel Dixon Berango, ang Provincial Director Deputy Provincial Director kan Philippine National Police.